E idea tambe ta bon pa nos splika tras di e MOU ku ta un kolaborashon ta bai traha huntu tambe pa futuro. Mi ta bai bek atrobe riba un di e tareanan di e e rekuperashon di e e plan turístiko ku ta papia riba e ophetivo kon ta trese kultura tambe komo parti di bo eksperensia turístiko, di e promoshon pero tambe di e bishitante, pero tambe no kultura so e parti di kuminda e baile pero tambe e músika. Anto esaki tambe mi ta kere nos a rekonosé tambe awe atrobe talentonan di Boneiru ku tin un grupo fenomenal ku ta bai tambe forma parti di dos proyekto importante di TCB. Anto mi ta bisa esun promé, nos ta bai ranka sali ku esei ku ta sigur huntu ku nos grupo di TCB and Friends pa Dia di Rincon otro aña ku nan ta e banda ofishal ku ta bai karga i join nos tambe Den e marcha ku nos ta bai join huntu, dus nan e team ta preparando full, anto awe nos a sera un akuerdo tambe di korporashon huntu ku nan, pa fuera di esei tambe nos sigui traha huntu pa engrandesé no solamente e eksperensia turístiko, pero tambe a misa e loke ku Boneiru ta brinda ku ta nos músika outéntiko den e eksperensia di kada un bishitante i nos mes komo siudadano. Pa nos di JCM Friends ta un honor anto ku nos por kontribuí sigur na nos pueblo di Boneiru i sigui engrandesé nos kultura. Danki. Mi tin ku bisa ku na momento ku esei ya kaba tin parente ku mi sa tende kaba ku bo ta join tambe TCB and Friends ta kere Angelo a hesina ope yamada ku hende ke schrijf in ku nan ke join e grupo ei pues nos ta kla e pañanan ta den planning ei dus nos ta kla pa otro aña dus ku bo firma nos bay logra esei sigur pa otro aña.